Zik 1 in 6 tian Bawipa khia i khal tun saknak zeikhai nei lo in kim dawn vuma i boroi ti sim niu hiang ah i huai i, i thazaang i dim le a ning vang ah lam dik cang ah i huai i, thihnak har kom song ah vak kharing kho. Aw Bawipa, i lautu lo i, zeihmanh in ti song in nang he i hnenah um i si. Na tumbel le na fai kiang in lung i muang roi, i ralte mithmuh ah dai i farsa i si. I lu thau i pawsa si ko, i hai te le lo i, i nun song hmuh ah phanhnak le ihnak in i hluntu deuh i, Bawipa inn ah kum zamzan um ti hang in. Amen. Pathian hnenah sawmnak cawm deuh nei a si. Hallelujah, Bawipa, cungnung bik Pathian, tuni a caan tian nunnak kin pe ai, caknak kin pe ai, na biakinn thianghlim sungah kin hming ruai man in kin hlan. Na hnenah lungawi thu le na hming thangṭhatnak na pe in, na pawngkam meifun na pe ciami tunah thar in thazaang na sal tu kin i man in, Thlarau Thianghlim nangmah na sawm ing. Mi neihnak te pawl ling men ma tu zeikhal hmang thil lo. Cun liantu nilan te pawl, sumdawngtu nak dan te pawl, catin thuṭhimnak ah khami lekuang neitu, ngakan neitu, lakhat ah cizat cizat tangka luttu tin sipuazi lai khai zei bangin ling khal sing lai. Kinmah kin bawn lo a cian, zeikhal a hnem cuang lo. Zeikhal a hnem cuang lo. Cia man in kin relhemnak sawntu zei te fa, kinmah an in naitu, kinmah an in bawntu, kinmah in i tu fangah cia fangin, kin neihnak le kin fimnak te pawl he a tak in hmang thil i ti he tunzan caan ah rel kin hiam i. U le naute, tunah kin kin Laimi tu mituai kin ti hnak bangin kin linghnak menman he kin hna ngam ro le kinmah tu zeikhai nei lo. Cia na pui le kin hna ngam ro te he zeikhai santlai lo i kho. Cia man in kin ling nek i lo le kinmah an nei rori tum a sing i ti he sawm tu in kin hiam. Salm nambat 33 siarnak 12 ai tu seh. Salm nambat 144 siarnak 15 lamah kin sik fangin, Bawipa khia a Pathian ai a neitu tu mi puifu i ti. A lingtu ti lo i, Bawipa khia a Pathian ai a neitu tu mi puifu i ti. Pathian ling menman puifu i lo i, Pathian khia a nei ngaingai fangin mi puifu i ti he Salm laingantu pa khai lo ngan i, cia man kin he a ling menman i lo le a neitu he sawm tu ni sing. Matthai khanpui 7. Matthai khanpui 7, a beuh 22. 21, 22 in siar a sing. Thuṭhennak ni a thlen tikah mi tampi in, "Bawipa, Bawipa, na hming in Pathian thu kan sim, na hming in khuasia tampi kan dawi suak i, mangbangza tampi kan tuah," tiah ka hnenah an ti ding. Asinain kei cun, "Ka lo thei dah lo, ka hnen ihsin tlan uh, nannih mi ṭha lo pawl," tiah ka ti hai ding, ti. He mi ah he kin sik fangin, "Bawipa, Bawipa, na hming in Pathian thu khai phuang in," titu te he ai si te tu pa. Pathian thuthang pha a phuangtu te, pastor te, evangelist te, cun kawhhran upa te, vek cun kin sawh sek i, kin relhemnak tu zei i ti fangin, Jesuh Khrih nei lo, Fapa nei lo in khai pastor per thil i, evangelist thil i, nubu upa khai per thil i, mino upa khai per thil i, Pathian hna tampui per thil i. Ei le pui khaw cemi a pertu te ce tinin Pathian hna kin per ei, Jesuh Khrih kin nei lo fangah tu mituai kin siarnak he ti hang. Na mingin Pathian thu te khai phuang i, ciate pawl tukhat nia tu ai su ti ding ling lo i, ti tu i. Cica zeiman pa a nei lo, kin nei lo. Jesuh Khrih nei lo in khai, Jesuh Khrih thu kin lingnak he phuang thil i. Mituai kin rel bangin kin mah kin lian lo in khai, mi liannak he rel thil i. Cia bangin Jesuh Khrih kin nei lo tang khai, Jesuh Khrih thuhla te pawl phuang thil i. Ngai hiam ngai kha phuang thil i. Thutak bang ro kha phuang thil i. Ina pui khaw Jesuh Khrih kin mah kin nei lo fangah tu, ni hnuta tu ai su ti ding ling lo i, kin ti thei tu i. Ani a ti sing lala fang zei ti pa. Na mingin khuasia tampi kan dawi ti ai te tu pa. Sawngen thiam te tu a ti kha. Hi maw, sawngen thiam. German sawngen thiam maw bua. Jesuh, zeitluk i sawngen thiam kal sing lai. Jesuh Khrih kin nei lo a cen. Ai su ti ning ning lo i kin ti tu i. Ai caan pha tampui bawn i. Na mingin ti tu i. A mingin ai caan pha tampui bawn tu te tu ai su tu pa. Mituai kin ti bangin Pathian na pertu te pawl, healing power ngah tu te pawl, a phunphun te pawl le i tu teng teng i. A cia te rori le nei ni hneta fangah tu thukhat nia tu ai su ning ning lo i kin ti fangah tu poi lo. Cia manin tun za caan ah kin rel hemnak sawm tu zei i ti fangin Jesuh Khrih a nei lo tu pawl tu nunnak nei lo i, Fapa a nei lo tu tu nunnak nei lo i, Fapa a nei tu tu nunnak nei i ti he tun za caan ah phuang kin hem i. Fapa nei lo in khai mituai ti bangin thuthang pha kha rel thil, mi te kha thazaang pe thil, saw kha ngen thil, mihur kha cak ruai thil, ai caan pha pha kha bawn thil i, ina pui le Jesuh Khrih kin nei lo fangah tu ai su ti ding lo lo i kin ti tu i. Cia man pu le nau te tun za caan ah minung teng neu na pui sing kho. Kin rel hiamnak tu zei i ti fang. A ling men man hna kin ngam a se. A ling men man zei khai hngal pha um lo i kho. Kin lingnak kha kinmah a nei tuk sawm ni sing. A nei roi nei tuk sawm ni sing. Kinmah roi ngah tuk co tuk sawm ni sing. Nei lai lo ni sing kho tun za caan ah Bawipa keimah na nei kha mi ti a sawm a sing. A nei rori i tuk. Tun za caan ah sawm tu ni sing, cia manin a ling men ma tu minung kin tam se i hang. Ling hang i he pa thureltu ling hang i, zei reltu he thu tu ling i, tin he minung tampui kin hna a mi kho, a ngam tu hna i lo, nai tu hna he, nai tu tu a tun za caan ah sawm tu ni sing le, Jesuh Khrih Pathian Fapa a neitu i tu hna ah a thar in tu zan ah Pathian in hmuifu kin ka sak hram seh. Amen. Caan tu chairperson he rak hmang sal i sing.